Lakha 21 Nilip constituency keparlo Chokihola havar ari achiklo niphai 9 arni arni kili por 1 apor pi abahang Karbi Lamarjan So a producer Mohan Hanse hem along ningtupon. Nilip ahavar along ta lunjir namjir mate arjan alam do kaselam chihumdunbomsi aphrang anat kengkam chijordunbomtanglo. Lasonsi Bhupen Teron pen kasongsi pon alam arjan pi abaha pu arjan alamso kaselam pontang pamesi producer Mohan Hanse hem along amat lapen alangli pen ajoksi labangso alam arjan so ta ingpuponlo. Mohan Hanse ke inut Chokihola PWD Road Division Officer anparta nongnam kachethangthong bang keduk kesung kepo ahut methang akhei adak chinghon hipin pen kevak kipi kepajirdun aning keme nai abangphu. Aning keme parpik abangphu lapen bang kesung kachetong ahut kerapdun arjangpik abangphu. Pi abaha pu alam arjan so ke alangli kachinghon achor Karlitang Jenny Killingpi amen pen panongsi dihing amo anta cherap chetodunji. Kachetongdun director Bhupen Teron cheparjan abangpi mate lunsepi Sonia Hansepi cheparjan abangpi Stephen Bey anparta Nilip Press Club a president lapen The Leading Side News a CEO Kolomsing Teron lapen Nilip Press Club along maiphu barim Samson Ingti atum chetongdunsi aling acham pidun. Pi abaha Karbi Lam Arjan So kelang ponlongji aphan Bhupen Teron YouTube channel along paklang ponpo. Mate nang ponlongpo pusi pherangke athengno director Bhupen Teron ahin pen klardak alamthe paklang pon. Along tame si Lam Arjan So keselam aphan maitu tene ta me pusi charlidunbom, bor-idunbom, laso angbong pen chinghon asar pen achok ako puthot netum aphan ke bang lapuson Lam Arjan So kepaselam bang kepasonsi thuji aphan avarsai nangpithusi netum Pi abaha pu Lam Arjan So netum sonsi ponlo. Si labangso along nangkecheparjandun atum, bar parta mel bangso alun nangkelun pidun atum angbong pen ke chinghon nangjirlo. Sami Sonia Hansepi alangli pensi alun tame lun ponlo. Lapen kacheparjan ta alanglisi cheparjan ponlo. Lapen laso along cheparjandun rapet atum Thari Nipson Ingti, lapen Sir Stephen Bey, lapen tame Sami Sunita Rongpipi, lapen tame kaprek kaprek atum cheparjan atum dolang. Lasi jasemet kadokave aphan kachiningri abang lahelo, lapu-an film kelang me-o thekthe ta sitame nangtum kadokave tame nangkelang pidun pen, nangkecherap nangkachetudunji aphansi chiningri parpiklo, lasi. Nilip pen Samson Ingti Kathar, K8 News.